ЧӀогӀа ду цара дуьйцуш. Церан жабаш чӀогӀа хаза ма хетий суна. Иштта шуна а хета аьлла хета суна. ХӀинца хьовсур ду вай кхаба беана. Новкъарлонаш ма дац суна. Вуьшта-м чӀогӀа хаза забар ду лакхе. ХӀа, дӀанисъелла. Валлахь, чӀогӀа деш ду хӀинца. ХӀа-хӀа, хӀокху гӀуллакх хир дац, оцу сцене со ца валахь. ХӀокху чохь ирх-бурх ас чул хаза дийцар дуьйцуш цхьа а хир вац. ХӀинца ас хоуьйтур ду шуна, шотошна, гергошна забаре дийцар муха дийца деза. Мовди, хьо веана. Мовди, оха вега алам эларун, хьо балхара дӀаваккха, хьан гӀуллакхаш тиша хир дац аьлла. ХӀа, со хӀокхуш хьалавалахь, шу ма ду соьгара бехк баккха кийча Ӏаш. Бехк ма беллаш. Дерриг баш, хьалавали со. А, Мовди, и сан гӀант ахьа ларделахь. Сара, и къудал ахьа ларъе. ХӀинца ас дуьйцур ду шуна хаза нехан санна цхьа хаза забаре дийцар. Цхьана юьртахь вехаш Ӏаш хилла массарна а вевзаш, везаш волу доккха ши некъ долу Мекхаш Мирза. Оцу Мекхаш Мирзин цхьа Ӏовдал зуда хилла. Цхьа Ӏовдал аьлча, цхьа кӀеззиг Ӏовдал. Муха а цхьана дийнахь ша цунна оьгӀазвахча, цо чӀагӀо йина-кх: «Хьоьл Ӏовдал зуда сайна караяллалц, хӀокху цӀен тӀе гӀур вац со», — аьлла, лела араваьлла майра. Лелаш цхьана шахьар кхаьчча, оцу шахьарахь урам новкъа дӀавоьдуш хӀокхунга еза ши къудал карахь йолуш, йогӀуш йолу цхьана зудчо некъ хадийна-кх. Некъ хадийна, саца-сеца хаттар дина: «Къонах, хьо мичахьара вогӀу, мича воьду?» — аьлла. ХӀокху къонахчо еза ши къудал карахь йолуш цо шен некъ хадабарна, цо цу тӀе: «Хьо мичахьара вогӀу, мича воьду?» — аларна дог даьлла, «Эхартара вогӀуш ву, хӀинца сайн гӀуллакх дӀа ма даьлла, юха цу эхарта дӀагӀур волуш ву», — аьлла. Зудчо юкъа а дехар дина-кх: «Велча шен дегахь хӀун ала дара те, и вевзий хьуна?» — аьлла. «Ва мила вара шун да?» — аьлла. «Иштта хӀокху юьртахь жижиг духкуш хилла волу Ӏусам вара», — аьлла. «Ва шена хӀунда ца вевза хьан да? Хьан да дуьненахь волуш лачкъийна йолчу юьртден говранах пхи туьма даккха гӀерта чу ваьллина ву», — аьлла. Зудчо цо и аьлча дехар дина: «Ахь цхьа кӀеззиг кхузахь собар дахьара, сиха цӀа а яхана, и пхи туьма ахча ас доӀуьйтур ма дара хьоьга, сайн да хьалхаваккха», — аьлла. «Собар дийр ду ас», — аьлла, хӀара къонах некъахь сецна. Зудчо хьан цӀа а яхана, шен майрачо шена тӀе зуда яло охьадиллинчу ахчан тӀера пхи туьма ахча а эцна, дукха чехка едда хьаяьнна оцу къонахчуьнга баккхий хастамаш а беш пхи туьма ахча дӀаделла. Зудчуьнгара пхи туьма ахча хьаэцна юха а ца Ӏаш, хӀара къонах волавелла дӀавахана, тӀаьхьа мохь биттина зудчо сацарна юха а хаттар дина-кх: «Тохара хьоьга тхан йилла нана хатта йицъеллера со, тхан ненехь хӀун ала дара, и евзий хьуна?» — аьлла. «ХӀу, евза суна шун нана, со-м хьоьх чӀогӀа тамаш беш Ӏара, да хьалха а ваьккхина, шен нана хӀунда ца хьайо те бохуш, хьан ненехь кхин башха хӀун хьуна дацара. Эцу хи тӀера, хи тӀехь цхьа берда кхел кхийра кхаби бен бала хьоьгуш ю хьан нана», — аьлча. ХӀокху зудчо шен марненах йисина йолу уггар тоьлла цхьа къудал дӀаелла-кх цуьнга шегахь йолчу шина къудалх. Зудчуьнгара къудал схьа а эцна, цо хьекъал чу еана и къудал, ахча шегара дӀадаккха лелла, хӀара къонах дукха чехка волавелла дӀавахана. Зуда шен бухе йисина йолу къудал хих юьзна, цӀа а еана, ша динчу гӀуллакхах сов йоккхийна ца йолуш гӀуллакхаш деш хьаьдда едда лелаш хилла. Веана цӀа кхаьчча хӀокху зудчун майра цкъа а ца гинчу кеппара шен зуда хьийзаш гича, майрачо аьлла-кх: «Ахь хӀун до, зуда, хьо ма чӀогӀа гӀуллакхаш деш лела, хьан мила цӀа веана?» — аьлла. ХӀокху зудчо аьлла-кх: «Иштта шен дуьхьа эхартара вогӀуш стаг вийцина хӀокхо, ша цунна дахьийтина долу хӀокху дерг ахча а дийцина, хӀокхунна ненах йисина йолу къудал а йийцина, цунах йоккхаеш ю хьуна со стаг», — аьлла-кх. Майрачо аьлла: «Ой, да вац хьан зуда, хьо Ӏовдал йина хиъна цхьамма лейина-кх хьо, мича вахара и стаг?» — аьлла. ХӀокху зудчо иштта и вахана некъ бийцина. Сов чехка шен хаза муцӀар тӀе кӀор ма дарш хьаьгга кечйина, Казахстанехь шен дас йиллина хилла йолу топ коча а воьллина, арахь лаьтташ йолчу магӀал маса йолу шен тешамечу динахь оцу къонахчунна тӀаьхьа ваьлла. Кест-кеста тӀехьа Ӏаш воьдуш вай хьаша а хилла, цхьана юьрта ша кхаччалц тӀе а хьаьжча, хӀокхунна гина-кх говрахь хиъна шена тӀаьхьа ваьлла вогӀуш цхьа бере. «Э, хӀара валахь вацахь, со лаца вогӀуш ву-кх», — аьлла. ХӀара цунна хьалхара ведда, вадарх кӀелхьарвер ца лаьтташ йолу цхьана хьерча иккхина. Хьерчохь волчу хьархочуьнга аьлла: «Дела хьархо, хьо вен, хьуна тӀаьхьа ваьлла вогӀуш говрахь цхьа бере ву хьуна, хьан хьеран сахь нехачул доккха ду», — аьлла. «Катохи, хьайна тӀера духар соьга хьалой, хьо цхьанхьа дӀалачкъалахь», — аьлла. И стаг кхера а вина, и дӀа а лачкъийтина, цунна духар шена тӀе а баьхна, ша хьархочун метта охьахиъна. Веана схьакхаьчча, хӀара бере шен говран хьера хьалха дӀа а тесна, веана хьерча иккхина. Чу иккхина аьлла: «Мича вара хьо чу иккхина и стаг?» — аьлла. ХӀокхо лоьхуш волчу стага аьлла: «Суна-м хаьа ахь мила вуьйцу а», — бохуш, цхьана карахь къа чохь болу кад болуш, вукхуьнга хьера кӀел хьо бохуш, хьера кӀел пӀелг хьежош. Вахана хӀара бере топ эцна хьера кӀел иккхина, хьера кӀел волчу вукху пекъарна топ гӀертош хилла. Хьархочо волчу: «Ма тохара ахь топ, дуй боху, боху, сан сахь нехачул доккха дац», — олий. «Ахь хӀун сахь дуьйцу, чу лан сан къудал, пхи туьма схьало», — олуш хилла. Иштта цу шинна дов чӀагӀдалийтина, ша дӀайиллина йолу шен къудал хьа а эцна, арахь лаьтташ йолчу хӀокху беречун говрахь эхарт воьду стаг дӀа ма ваханий. ТӀаккха цхьа хан яьлча хӀинца цо ша левиний хи, хьер кӀелхьара схьа а ваьлла, дӀа тӀехьаьжча хӀокху говр ден гина-кх шен говрахь тӀема кӀел къудал йолуш воьду хӀара ша лоьху стаг. Ша цунна тӀаьхьакхуьур вац аьлла, хӀара цӀа а вирзина. Веана цӀа кхаьчча, хӀокху стеган зудчо аьлла-кх: «ТӀаккха стаг, тӀаьхьакхийра йолчу эхарт воьдучу стагана бакъ хиллера?» аьлла. ХӀокху стага аьлла: «Вай, бакъ хилла ца а зуда. Ахь дахьийтина долчу пхеа туьманах и хьан да, сан стунда, чувоьллинчуьра арахоьцу стаг ца хилла, цо лачкъийна йолу говр дуьхьал елла, и вай говра дӀайигийта аса цуьнга», аьлла. ТӀаккха хӀокху зудчо аьлла: «Вай, стаг, тахана хьо хьайн говранах далор долчу керла нус кӀелхьаваьлла хьуна», аьлла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Ас дийцина забехь шу самукъадаьлла аьлла хета суна. ДӀаволавелча кхин цхьаъ дийца хӀун дара те, сацийхьа? Валлахь, цкъа дӀакъовлуш мочара. ХӀинца-м хьан вале. Со вала вел, хӀокху тӀехь ца кхечи иза? ХӀун бахьа? Герз ду цуьнгахь. ХӀокху нахана юкъахь воцчохь дац. О, дӀадаккха цкъа герз, дӀадаккха. Хьан цӀе хӀун ю? Сан цӀе Махьма ю. Дела, Махьма, ма чӀогӀа кхета-кх со ваьхна. Ма боккха бала бу-кх вай шингахь, Махьма. Вай шимма хӀун дийр дай? Хьалха хьуна тӀера дӀаволавелла, вай шинне цхьацца зударий балор бу-кх. Реза ву я? Водойр ву, хера. Вала, дай, оп, дийцар ду вай шинна. Аса варда! И пхи туьма къудал мичахь? Йита и цӀа, вай шинна нускал далош ма ву, вала. Сара, со сарахь шу долчу дӀакхетар ву шуна.